Hi, good evening, darangnan. Da·o anga ia agreement of the verb with its subject-kon skitaina singamo. Bang·kalangjaengaha, da·o changgnirang watataigenok keni jamanone. Agreement of the verb with its subject. Pangnan gisik rakboni aska sepanabe. Ong·jode mistake ong·aigen da ningmo. Verb-ni subject baksa ja·rikanikon ma·sijode mai dike mungsegen. Asolde verb-ara subject-ni kri ja·rika aro uko name ma·sijode mai dike English-kora construct ka·gen, mo synthesis ka·gen. Uni gimin name nina joton ka·bo. Ne, ka·sine nibo. Ia hai basakoba an·ching mo. Ia anga sesoenga. Each of inggipa, one of inggipa, either of inggipa mo. Neither of inggiparangchi an·ching iarang ja·rikgenchim ong·a ong·ode mo. Ia plural-rangna iarang ja·rikgenchim ong·a ong·ode, pangnan gisik rakbo singular-ni verb-ko jakkala ne. Gisik rakbo. Each of, each of-ni ortode prak ine ga·aka ne. Each of the boys. Mo, bi·sa sakprak, bi·sarang mo, ia bi·sarang ong·genchim ong·oba ia sakprakan in his teens, teens ong·ode sakanti bi·sa uno jegita uno team-o dongengachimo, indike bang·engachimo, uagimakan teens namo, ia teens node an·chingde 13 to 18 ba ia 19 dakgipa mo. 13 to 18 ba 19 dakgipani age ong·miting. Jeko agana ukode teens ine agana, an·chingde dambe ine agana mo. Jean an·chingni age ong·pakuja mo. Dambe. Ua dakgipako teens ba teenager ineba agana an·chingde mo. Tongsa. Ne? Ma·siakonba mo. Uni ortode, ua bi·sarangara bang·engen, ua sakprak prakan teens rarasa, dambe rarasa ong·gen mo. Uni gimin ia boys inggipa ong·oba, ino plural ong·oba, ia chiko nina nanggen ne? Mo, iade prak prak inesa ga·aka ne? Uni gimin, ianode maikosa jakkalgen, are ong·joa is-sa ong·aigen ne, gisik rakbo. Ne? Ma·singaba mo, ma ma·sijaenga. Uni gimin ia one of inggipa dongtaia. Ia one of inggipa dongtaia, ne? Ia one of node saksa ine ga·aka, ne? Saksa ine ga·aka mo. Ianode, ne? One of node saksa ine ga·aka ne, gisik rakbo ne. One of them. Ia of ingipako jakkalakoba nibo ne. Of ingipako jakkalode indike sapia ne. Uamangoni saksa inesa mo. Bi·sarangoni, bi·sarang sakngoni sakprakprakan ine ga·aka each de mo. Uni gimin gisik rakbo ia of donggenchim ong·ode ia chini sapia ne. Saksa uamangoni ong·ja ne, uamangoni saksa mo bang·engen. Lame of one leg. Jeko aganode bang·engenchim bang·aoni saksade lame of one leg na uni ortode ja·kora. Mo, unode ino an·chingara are-ko on·na man·jawa. Them ong·genchim ong·oba iade plural keni inaba donga ne. Uni gimin rikit rikit an·chingde sandie dakna nanga. Ong·jode, oe, da·o class chonmitingrangode je dake dakatoba mistake ong·oba mamungba ong·de ong·ja. Indiba jensalo na·simang dal·aha poraia uiaha. Na·simangan mistake ong·genchim ong·ode. Mo, skigipa ong·eba, skigipan mistake ong·ode. Student-rangba mistake ong·aigenok. Uni gimin an·chingde skigipa ingipade che·em che·em sandinade nanga. Ne, gong·paode, gong·naba nanga. Gong·gijade maidake skigipa ong·gen. Mo? Namen ding·dinga, ding·ani gimin cholchol cholchol dakesa skienga mo. Da·ode ia ba·an mo. Ia an·ching neither ingipani giminba aganaha. Mo. Neither of us mo. An·chingoni darangba ong·ja ingipa ne. Ia neither-ni ortode mejanga meaning aganata. Ia saksaba ong·gijagipako miksonga ne. Gisik rakbo. Maina ino sakgni mande dongachim ine chanchibo. Ia sakgni mandean ia tangkako mo, ia tangka 100-ko ra·ja ong·ode mo, ia ge·gnian ra·ja ga·akaro. Na·simang sakgnian ra·jaba ingipa dake mo. An·ching sakgnian ra·jaba ong·jaba ingipa dake ne. Gisik rakbo. Uni gimin Neither of us, an·chingoni darangba ong·ja, to blame, gisik sagrikjaba, blame ka·grikjaba, an·chingde na·aba angko angaba nang·ko blame ka·jaba, ingipa gita dake. Ian dekerang jakkalaba, ia either ingipa dake mo, either ingiparangkoba na·song check ka·bo. Ne, ian anga auxiliary verb-kode na·song sandiming am·aibojok ne. Da·o anga on·titi principal verb-rangni gimin on·titi idea ka·najok ne. Principal verb-rangni gimin ne. Gisik rakbo. Gisik rakbo ho ne. Jensalo an·ching jekoba sebo ne. Jekoba sebo. For example, the mo, nurse mo. The nurse ino simsaka, care for the person mo. Ia example-na ne. The nurse. Iakai subject. Subject-ni ja·mano ia verb. Iade re·chapgipa ne. Care for ine oltode simsaka. The sick person. Sagipa manderangko. Nurse dara sagipa manderangko simsaka. Indiba da·ode iako nibo ne, iako nibo ne. Jensalo an·ching iano ing-rang dongja. Mo, ing-rang dongja, have aro has-rang dongja, unode iako name simsakbo ne, ia principal verb-ko name simsakbo. The nurse, ide third person singular number, iade she-oban cha·a ide. Ne, gisik rakbo. Ne, she-oban cha·a. Uni gimin inode mai ong·na nanggen, s ong·na nanggen. The nurse cares for the sick person. Dakesa ne, gisik rakbo ne, iako. Mo, uni gimin example-na anga aganataigenok mo. Jensalo ino an·ching he, mo, he, ba ino SADAM, Saddam, me·asani chanchibo mo, she, mo, jeko aganode Mina, me·chik, mo, aro it ine ong·ode mo, iachi cat ine chanchibo ho, mo, cat ba, dog ba, je ba, tree ba, mo, iarangni chanchibo ne, indakgiparang baksade ia third person-oban cha·ode, pangnan ino principal verb-o s on·na nanggen. Ne, jensalo ia I, mo, jensalo ia we, jensalo ia you, aro jensalo ia they. For example, ne, ia dakgiparang ong·genchim ong·a ong·ode, mai dakna nanggen, iako name nirikbo ho ne. Iako anga example on·atenga mo. He ba she mo. Ia it, it-kode aganjanaha mo. It-de ong·de ong·aia ong·ade indiba mo. He ba she mo. Ino shall all the properties, example-na mo, iakai mo. Unode jensalo inoba aro example-na on·atena mo. Ino mo. Example-na ne. Hai, iako an·ching check ka·na. Ne, ka·sine check ka·bo ne. Jensalo I ong·genchim ong·ode, I shall, we shall, you shall, they shall. Indiba jensalo he, she, it, ba indake me·asa singular, me·chik singular, indiba iarangkode da·o iani giminde chanchi, indiba third person-chim, indiba iarangde palnade man·ja iarangde, iani gimin main-de sana mo. Unode, ianode mai ong·na nanggen, s ong·na nanggen, ne, pala. Mo, he shells all the properties. Ua me·asade pilak properties gamrangkon sell, pala. Ba ua me·chikde pilak gamrangkon pala, indiba ia mango-de paljawa, palade mo, indiba ia third person ong·ani giminsa mango-ba ong·jamaina, jeba ong·jamaina ino third person ong·ode verb-na s-ko jakkala. Indiba jensalo an·ching iakoba ma·sibone, ma·sisretnabene. Jensalo an·ching iano ino an·chingara future-ko jakkalen chanchibo. Ino an·chingara ino will ba will ingipako an·ching jakkalane, ino. Ino an·ching will-ko jakkalgen. Unode ka·sapae ia will baksade shall ong·pajawane. Ino third person ong·oba will baksade shall ong·jawane. Will, shall. Ne, ma·sia, can baksaba shall ong·pajawane. May baksaba shall ong·pajawane. Gisik rakbone. Aro ino gisik rakbone. She will shall sane, shall ong·pajawa, will baksade ong·pajawa. Indiba will-rang, mo, will baksarang, will-rang donggenchim ong·ode, ka·sapae iano s on·panabe. Gisik rakbone, kali third person singular ong·oba subject, third person singular ong·oba simple, mo, simple present tense ineba agana ba present indefinite tense dosa principal verb-na s-ko jakkalane, gisik rakbo. Ma·siaba mo, indiba ino do ong·ode does ong·angenok mo. Iarang ong·ode has ingipasa ong·gen mo. Iarangko ka·sine che·em che·em nipabone, gisik rakbone, iakone, ino shall ong·jawa. Indiba ino will ingipa dongjaode, ino will ingipa dongjaode gisik rakbone, ino mai ong·gen, shall ne, gisik rakbo. Mo. Ma·siakonba mo. Palja ong·ode care ong·ode mo. Cares all the properties. He cares all the properties. Pilak gamrangkon simsakana. Mo. Aro dingtang dingtang donga mo. Jeko aganode dingtang dingtang na·simang mai English-o jakkalenga, jakkalbone, gisik rakbo inode s on·na nangjawa, ino s-ko on·na nanga. Ne, ka·sapae iarangko ka·sine ka·sine simsakpabo. Mo, ta·rake ong·ja, ka·sine. Ne, de.